Halo, assalamualaikum guys. Iki paketane wis teko neh. Jos tenan. Unboxing. Sing. Barangnya tau ipis mau mantep bikin sekian. Siap nih gunting. Tapi ki orderane Pak iki lho sing bagus dhewe. Harus kok nih ponane. Unboxingnya iki ceritane iki barang iki dipesen nang Gmarket tapi 2 bulan baru tiba. Ternyata setelah ditelusuri, sebelumnya saya perkenalkan Gmarket itu adalah shopping online-nya di Korea yang paling banyak dicari. Selain itu ada Jepang, ada GS kok kayak nama warung sorry Pak gitu ya. Yaitu jadi kalau di Gmarket kita tinggal dorong saja ngenteni barang, cuman kita nggak tahu barangnya kapan sampainya. Bisanya kita mendapatkan tracking dari penjualnya. Di sana juga tahu, cuman tidak seperti waktu berbelanja di online shopping seperti Jepang. Kalau Jepang sekarang beli besok lusa datangnya, gitu sudah ada pemberitahuan. Kalau ini baru transaksi, nah itu barang tiba gitu Pak ya. Benar. Oke, jadi sekarang waktunya unboxing pesanan ini yang lagi digandrungi kaula muda, yaitu adalah penasaran iki sing belah sapa Mas? Sampeyan apa aku? Sing belah sampeyan apa aku? Ya coy. Wes iki penasaran ada ya. Uceguk kuwi artine kantor pos. Jadi iki sing ngirimne kantor pos, iki barangnya teko North Street Unit 5 Peterborough no NJ. Wis pokok sekitar Belanda kono. Jadi ini showi yang tadi 2 bulan bos ya. Foto kurung ki. Ya bentuknya kayak piye. Oke, pop Ecto EXO casual t-shirt EXO 42.680 won. Deliver berapa hari? 2 bulan? Wah, 2 bulan coy. Pesan di Gmarket 2 bulan. Yo, rasane unboxing barang ini. Oh, itu digunting di sini bos, bener. Saya mas Ahmed. Pak. Oh, kae bos. Tong. Ini rasanya paling kenanya tuh ya, buka ini kan. Just seret masuk. Sendiri wae. Sendiri ya. Stop. Ini. Ini dikira nek wae deh. Iki apa? Jerone plastik kok. Lapan. Enggak dilakukan. Sebenarnya kita pelempet iki begini. Oh ini langsung. Wah. Wih. Loh, berubah. Mau nomornya 88 oh. Ya dah. Iya, angka piro wis tebakan. Itu kan jendise. Kan angka piro? Iku aku pesene angka 404. Bener. Bagian size L. Parah. Jenenge ning arep bos. Udah enak X-ne. Oh, X-ne ning pinggir jan. Nah ini anu politek. So. Iki bos. Kita lihat dulu dari biasa kalau Korea oleh ini ya. Kalau 7588A. Baekhyun apa? Yang di sebelah sini ada tulisan, di lengan sini ada tulisannya EXO juga. Wow, nice. Di bagian samping sini juga ada EXO juga. Terbagulik. Sayang bodi tidak ada. Ini bagian depan ya, jadi tampak dari depan seperti ini, tampak dari belakang tidak ada. Kok Biasanya kan di belakang. enggak sesuai karo gambar. Gambar piye? Gede termasuk Mas? Naiknya jenis V kok itu. Enggak ya.
review. Ini awet punya kan. Ora rugi Mas 40.000. Only 42.000. Jadi kalian bisa beli ini di online shopping terdekat di kota Anda, yaitu di HP. Jadi sementara itu unboxingnya EXO, penggemar EXO silahkan komentar di bawah ini, terus jangan lupa like, comment, and subscribe and like, comment, and subscribe ya. Jadi gitu, salam untuk EXO mania K-pop asik. Annyeonghaseyo, sampai jumpa lagi di video ini selanjutnya. Bye. Dah.